Everything mi have, yuh know mi work hard for it. So why dirty nigga a bad mind mi for it? Every day dem see mi out a road and mi a floss. Buy mi own a liquor, so mi have mi own a glass. All dem yeah, mi clothes dem so sharp. So who nuh like mi style, tell a bwoy fi jack off now. Dem a watch everything weh mi a wear and nuh see di hard work weh mi do fi mi career now. Dem a wonder how mi things dem so dear. Dem waan kill yuh fi di car weh yuh a steer. Mi heart nuh dirty, mi heart clean, clean like di water from di stream. So yeah, my people, yuh done know, it's the festive season, the Christmas season. So mi just a put a little Christmas vlog together, you know, what Christmas was like, you know. You know, mi see Christmas is like what it used to be. Just a little slight looks of what it used to be back in the days. When yuh have all these places have on pepper light, yuh still don't have much places, but fi a few years now, yuh couldn't find nowhere wid no pepper light pon it because the cost of electricity is so high. So mi a show unu a few little people started to decorate back dem place. You know, it might not everybody, as mi seh, but there is changes, as mi a wonder if these people, it's because of solar, but the few homes that have video, dem nuh have no solar. Yuh understand? No solar is not on their house. But you know, the pepper light and the wind, the change of climate weh we used to have back in the years gone by, before the ozone layer mash up and stuff. You know, this Christmas we kinda feel a little of that breeze deh. We see the little Christmas light a come back. So, you know, it give a little sense of feeling Christmas again. Right behind me here is where, back in the days, yeah, as yuh see, right behind me, right here so, mi have a video fi show unu weh, you know, a little tree it keep pon the road weh the Prime Minister visit. And this a something weh me and four other mi friends start from way back in 1992. Weh every Christmas Eve, we used to cook right here so. See it deh? Right at the gully side. See it deh, at the gully side, this mi deh. Mi show unu. Right at the gully side. See it deh? See gully weh a look pon deh? A the gully that yuh see mi a point. See mi hand? Right down deh so. Show the front camera and it dark. And we used to put up we pot right here so, and we stove right deh so. And cook right behind mi weh unu a look pon. We start cook like about 10:30, so the food can done by 12 o'clock. Yeah man, so mi and three to four other mi friend dem start it and thing till dem move on, and dem, one a dem take it up full time till it turn bigger than this, and we just cook. We normally start cook like 10 o'clock, as mi seh. So by 12 o'clock we done cook. So when we done cook, we nuh share no food until, 'cause yuh done know, like a 12 o'clock celebration fi the New Year. After that now, we just share food and eat pickney, everybody eat food. Now we reach a different stage where the treat dem start keep a treat. Yuh have one West Indies cricketer weh used to, as a little bwoy, used to involve in it, grow up now and a angle him money. Him take a part and take it up full time with one a my next bredrin bredda weh did start, weh mi and him start it and stuff. So we a go show unu a little piece of that also. And we a go show unu Ronnie Jerk, my bredrin man. You know, come a far way, a so life go, a so business fi go. So mi a go show unu Ronnie Jerk house opening also and things. So unu just stay tuned fi a nice little Christmas pepper light settings. My bredrin a open him house and a treat fi the kids dem right pon my road that was visited by the Prime Minister of Jamaica. You know, after some nearly 30 years of doing it, the Prime Minister finally, we have a official guest, you know, and things. So unu just stay tuned, unu know what to do. Like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend, hit the thumbs up on the video, see the gully side deh. And unu know, watch the ads and continue to support the channel. Alright? Bless up. Mi deh right here. Stay tuned fi the video. Unu know what to do. What is going on here? Don Fresh. Ravers! Wait! The good thing dem. The good clothes and the good thing. This is the dance, everybody. Yes, my people, so that start. All that yuh see deh so start right here so. Yeah man, right here so we start the cooking every New Year's Day. You know, me and three more of our friend dem. You know, right here so we just get everybody involved at 12, after 12 when the celebration done, and we eat the food right pon the gully side. Yeah, my people, man, it start from like about what, probably somewhere about 1992. From dem time deh, and check the time now. Yuh see how much years that? But the thing is, most a dem man deh gone a foreign and thing, and yuh know, some a dem did end up go a foreign and never really was di founder fi it and ting, and dem now being a foreign and stuff like dat. Especially yuh have one big popular name, Sheldon Lawrence, West Indies and Jamaican cricketer, yeah, who come along and play his part ear to ear and stuff, yuh know, and di ting kinda grow and grow bigger. So it reaching a stage now where it becomes a treat also. Yuh know, because we used to just do it, we never used to have dat type a settings yah fi di treat. We just cook di food and di pickney dem and di big people dem just come eat. 'Cause yuh know, 12 o'clock pickney out a road same way, yuh know. Yeah man, New Year's Eve, man, pickney deh a road same way, man. Most a dem people, alright, most a dem kids deh now, a fi dem pickney a jump up inna Bounce About and Spring right now. Yes. So yuh fi show yuh how far it a come from dat those kids grow up now and a have kids. Yuh understand wah mi a seh? Yes, so a deh so it all started, and it has been take over by most a dem kids deh weh used to benefit from it back in di days, weh go a foreign and stuff and start achieving a life and dem ting deh. So that's all about it, yuh know. Dem seh it reach all di stage now weh dem seh di Prime Minister will be passing through. So at some point in time, I might can show yuh likkle clips of dat where di Prime Minister pass through and mek a stop, because for many of who don't know, it's di Prime Minister's constituency. So unu stay tuned fi dat, yuh know. We just a build a likkle Christmas vlog. Yeah. Well, di man weh seh, man, di Prime Minister is finally arriving at this hour. After how long? When yuh see di first part a di clip, how it dark, how it bright up, and now it is dark. Dat headlamp have to be on. So that's di Prime Minister coming to spend a few minutes at di treat with a truckload of goodies, as weh him seh. That is security details. Is more likely is in di front vehicle dat di man hang off on. Yeah. And that's di former mayor in di black van. Now deputy mayor. So there you have it, di security details around di Prime Minister's vehicle before him stepped out. Yuh know dem haffi chrome di place first, although dem already have security on di ground. That's di ice cream truck. Ice cream truck for di kids. They're trying to get di vehicle position with di Prime Minister. Dat truck, there's a lot of goodies in it for di kids. And people, all this is going on right next to my gate. Just 3 yards away from my gate. So this is di same avenue. As unu see mi show unu earlier on where this all start from, I was with three other of my friends, was di founder for this, where we cook every night. Every New Year's Eve we cooked, yeah, and it just grow and grow and grow with di help of Sheldon Lawrence, West Indies cricketer, Jamaica cricketer, fast bowler, yeah. Till now, di Prime Minister is visiting for di first time after 25 years in di constituency. Just arrived from di vehicle. Yeah, just gi mi a minute deh. Mi nuh want a copyright right yah so. I know some should start deh. 'Cause mi nuh di first one a go copyright. Prime Minister pay mi, a get pay, yuh know. All a who a video a free, mi a get pay fi dis. It's time for the giveaway. Alright. So these are toys that is going to give out to the kids. No, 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 no move, yuh know. Yuh can't move. I don't need to move. It's the blue gun. Blue gun, yeah. Get on the light, let me phone light. A shot. A shot. Alright, so these are the girls. Alright, so let's do this with the girls. No, no, man. So just go, go. Alright. So the girls, here you go, my dear. I come for your daughter. Who was her? Who was her? Who? Right. How are you, my dear? This girl side? This was small girl. And baby seh dat? This one. Bwoy, she get one likkle dolly and she seh dat a fi small girl. She a nuh small girl, she want big toys. All right. Yes, sir. Nice. Yes, man, the kids, they are getting their stuff. Early Christmas, yuh done know. The kids are the future under proper guidance, yuh know. As mi seh, people, this was an initiative that all started, you know, some years ago, from about 1992, somewhere there. Mi and three of mi other friends, you know, but we didn't start it out as a treat. It was like, you know, we used to cook right at the gully side deh so, weh mi show unu. And when after 12, yeah, you know, we used to cook big pot of food. Yeah, man, you know, Judea. And then this lady's son, you know, move along and mek the thing get even bigger till it reach Treat. And that this is where it reach now, that after some 20 odd years, we finally have the Prime Minister come a visit, you know, and a give the likkle kids dem dem thing, you know. Yeah. One likkle girl deh deh a while ago, likkler than him. Mi nuh never see a one likkler one like she. She get a toys. Yes, she seh a likkle pickney toy that, a baby girl toy that. She nuh want that, the likkle girl deh. And she get the toy and seh a likkle pickney toy, likkle baby toy that. She want big girl toy. And when she get the big toy, she look pon it and like she a seh, "Yes, a that mi want." Yes, my people, so as you see, you know, that brown lady was, I show you earlier on, after my time, one of her son was the part of the founding, you know, thing of this. Her eldest son, and then the younger one elevate, where he move on to America, and him end up play a part, taking it over full time and sponsoring it. And after that, yeah, so him did take it up full time until Sheldon Cottrell, the West Indies fast bowler, who both of dem born and grow right here, right on this avenue here and stuff. So, you know, just that the bigger one, her son did live right out at the front of Olympic Way, but this is where he run up and down and stuff as a child, because you done know this is off the main and him never have the opportunity to run up and down on the main. Yes, man. And as I say, Sheldon Cottrell, the fast bowler, West Indies fast bowler, come on board and be a part of the whole issue. And this is where it reach now. Yeah, man. Right, that's where it reach now, where we have the Prime Minister come visit. From nothing to something. Yeah, man, from nothing to something, you know? Yeah, man, we catch all of dem sitting there. So, my people, this a my road weh mi live pon, you know. A years mi nuh see this, you know, people. Years, watch it. Years mi nuh see this. Years. Pon top a years. Remember when mi a youth and a grow up, if 40 yard deh pon the road, 35 a dem full a pepper light as it touch November. Month end to December, 1st a December. And since light, JPS get so expensive, people nuh do dem something yah no more. A the first inna many years, and this road yah was one a the road weh mi a tell yuh, when yuh talk bout yuh last pepper light, a the first place start pepper light up and have the most house pepper light up. Yuh understand, man? Because a the high cost of electricity, dem things are done with. But, yuh know, people, mi nuh know what happen, yuh know. But mi notice it a come back in now. 'Cause mi have a few weh mi a go show unu also. Mi hear the people dem a Mandeville weh used to use it as like a, yuh know, a tourism site, a airtime. Bawl pon it and talk how much it charge dem, but just because a something weh, yuh know, dem just use it as, yuh know, like a, what dem call it now? Dem just use it as a traditional thing, yuh know? So dem continue because dem just love the beauty and the sight of it. But it very expensive. But mi notice couple people start do it back now. Mi a wonder if it's because of most people having solar now. Although some a dem house weh mi see have it nuh have no solar. Mi a tell yuh. But mi nuh know, probably dem can find the money, yuh know. So stay tuned. The video a go name Pepper Light Settings, yuh know. So unu just stay tuned fi it. Just like, share and subscribe. Show unu some likkle pepper light settings, 'cause a that we deh yah fi, yuh know, fi every likkle thing, yuh know. Yeah, man. So unu just gwaan do the do, like, share, subscribe, tell a friend, tell a friend, and hit the thumbs up and hit the video. And please thanks to watch di ads and continue to support di channel. Alright? Mi a seh, mi people, dis year slightly give yuh back di feelings of Christmas. I don't know what happen dis year, but di wind, di breeze, yuh know, and di decoration of people decorating dem place, it just give yuh back di sense of feelings of how Christmas used to be like. Mi nuh know, people, but bwoy, dis year kinda give yuh a likkle different feelings. Mek yuh feel like there's a Christmas. Where di feelings deh come from, I don't know if it's because, as mi seh, people did stop do all dem likkle something yah and start do it back. Yeah, man. Yuh know, a likkle Christmas vibes it bring. Yuh know, these things bring Christmas vibes to yuh. And worse when di breeze blow and, yuh know, di wind change and di coldness and di, yuh know, di chilliness weh wi used to back then, despite dem mash up di ozone layer now, so wi nuh really get dat no more. But dis year wi get dat type a wind deh, and wi a see di old time ting a come back. As mi seh, mi nuh know if dem people yah have no solar or whatsoever, but dat is it now. People rich! Ronnie Jerk! Multi-million dollar house! Bombard! Watch yah, man! A dat yuh call rich. Yuh know how long mi nuh see dis inna di ghetto? Cause people fraid a JPS bill. And watch deh. Actually, di whole house string and it nuh done yet. Jesus peace. Ronnie Jerk! Yes, man. See mi yah, people. Di only man weh build a house inna Corona inna di ghetto. Di only man weh build a house inna di ghetto. Him seh Chicken Man never go a bank yet. Him never see Chicken Man a bank yet, but him build million dollar house inna di ghetto. No, man, yuh nuh deh pon it, man. Billion dollar house inna di ghetto. Yes, mi people. House opening, yuh know. Ronnie Jerk. I must have the Savior with me. I must have the Savior with me. Let him lead me where he will. Weh yuh seh di room pon dat side, a deh so di treasure deh? No, treasure. Wait, so weh yuh carry mi inna house go show mi? Mi nuh waan see di, mi nah go inna yuh house, sir. Mi just a go and This is a poor people house. Poor people house? Pallet board mek di bed. What kind? Pallet board mek di bed. Pallet board mek di bed. Yeah. So dat TV deh weh inna di house, dat 105 size TV, dat di first mi see one, yuh know. No, it's a weh name, di donation. A donation. He can whisper words of comfort. Whisper words of comfort that no other voice can speak. No other voice can speak. Then my soul shall fare no ill. Then my soul shall fare no ill. Let him lead me. Let him lead me where he will. I will go without a murmur. I will go without a murmur. His footsteps follow still. And his footsteps follows me. Worship the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Psalm 127, verse 1 to 5. Yeah, yuh know. Yuh done know how something go wid food. Just foreigners, so di favorite ting deh, brèchè. Brèchè. Yeah, man. 500 time after now. Wanga got bartender deh. She haffi have something inna her hand. See it deh? So mi people, as mi always, unu always see mi a advertise, yuh know, and mi friend likkle here a dis, so him doing jerk chicken. See pan, people, from one pan, a dis yuh call progress in business, and bout four more round a back. Well, today him have him likkle house opening, yuh know. Yeah, man. So it set up, yuh know. When yuh have yuh goal, yuh work towards it, yuh know. And any likkle business yuh have, yuh try fi progress wid it and stuff, yuh know. So, Ronnie Jerk. And as mi seh, anyone only inna Jamaica fi di Christmas, and unu waan taste some real, authentic jerk chicken, unu just hook mi up. Unu know di number already. And mi carry unu pon di spot from Tuesday to Saturday. Well, yuh know di holiday season in, so dem might do from Monday now to Saturday. 'Cause normally when a holiday, dem do from Monday to Saturday. But di original is Tuesday to Saturday. Real authentic Ronnie Jerk Chicken, di best inna Kingston right now. Mi nah go tell unu seh di best inna di country because mi as a man, mi nuh really travel cross parish, so mi cyaan tell a lie. But mi can tell unu di best inna Kingston right now. Red Hills Road nah seh nothing again. Yes, man. Right a Olympic Way yah so. Root of your body. That means now even though you may feel little pain, right now God a seh mi nah drop nothing major on you. I'm blessing you that you have health to enjoy what God has prepared for you. And the fruit of thy ground. And the fruit of your ground. So your business, no matter how much oil and powder sprinkle, it must flourish because God said the fruit of your ground is blessed. Read. And the fruit of thy cattle. And the fruit of your cattle. So even, we're gonna bless you, even if you have dogs and cats and whatever in your home, even them shall be blessed. Amen. The increase of thy kine and the flocks of thy sheep. The increase of your kine and the flocks of your sheep. So you may not be a pastor, but I saw you on Facebook the other day training children, young college children, how to handle the tools in the operation room. So they are your flock. The Lord said people will come back to tell you thanks because you have nurtured them. You are mother to people who are not your own children. Read. Blessed shall be thy basket and thy store. Blessed shall be your what? Basket. Your basket and your storeroom, your storehouse. So the Lord is saying, poverty will not know you. Amen. That will not be your portion. Amen. Blessed, we're in Deuteronomy 28. What verse is that? 5. Verse 5 said, "Blessed shall be your basket." You ever hear people talk about food basket? Yes. Huh? You ever hear about food basket? And we have food basket, you know. Food basket mean your little place you keep your little flour, your little rice, your little sugar. Can't empty, 'cause you bless people. Uh-huh. Blessed shalt thou be when thou comest in. Blessed you shall be when you come into this house. You live here before, but God expand it. Blessed shall you be every time you walk in your house, blessing. You nuh have to walk back there in your house. You nuh put no horseshoe pon your door. You nuh put no tape measure pon your door. Because when you walk go in your house, dem, anybody want demon follow dem, nuh fi dem house, a fi dem business that. When you walking, walk in front way. Because you know what? Goodness and mercy shall follow you. Oh, praise the name of the Lord. Blessed shall you be coming in. And blessed shall you be when you're going out. So when you go out, God a protect you. No accident, demon, no devil shall take out any of your family members nor you. Read. Amen. The Lord shall cause thine enemies. Yes, sometimes we don't like talk about enemies, but we have enemies. As long as you do good, and as long as you elevate and uplift yourself, you're gonna have enemies. That mi a talk about. The word of God said, That's true. The Lord shall cause The Lord shall cause your enemies to be that rise up. Against thee. Hold on, make I take my time. Mi a preach, mi a preach, you know, but mi a encourage you. The Lord shall cause your enemies, a specific type of enemy. 'Cause you go always have enemy. You have quiet enemy, you have loud enemy. It's okay to have enemy that don't rise up. But you see, anyhow they rise up, hallelujah. He shall cause the enemy that rise up against thee to be what? Smitten before your face. You shall witness their funeral instead of yours. Amen. They say when That mi a talk about. Dead planting shoot. So the Lord said the enemies that rise up. So you see, if you have enemy but dem quiet, God a go keep dem at a base, you know. But you see, the one dem rise up, God shall make a public example out of them. Read. They shall come out against thee one way. They shall come against you one way. And flee before thee seven ways. But they shall flee before your face seven ways. So they might walk through the little side here, so come round. But when dem a leave, some haffi go jump fence, jump wall. So, you know, they might come to you at the front, but when God done with them, scatter up Tower Hill, scatter down Tower Hill, scatter Olympic Way. They shall come against you one way, but flee several ways. The Lord shall command the blessing upon thee. Mighty God. The Lord shall command his blessing upon thee. When God command blessing upon you, no man take it off of you. Who God bless? No man curse. Curse. Hallelujah. Read. In thy storehouses. In your storehouse you shall command blessing. So you shall not run out of chicken. You shall not run out of hardware supply. You have your little bar out there, you shall not run out of drinks to sell. Hello? Because God said he will command his blessing to be upon you. And in all that thou settest thine hand unto. And in all that you settest your hand unto do. So anything you try, anything Uncle Ronnie try, it shall prosper. it shall prosper. Always a prosper, bro. Other people will try it and it nuh work, yuh know. But because God command this blessing on you, it shall prosper. Read. And he shall bless thee in the land which So weh yuh haffi seh now, man? Weh yuh look pon mi for? Yuh nuh always a prosper. In the land. Right, so God give you that. Yuh build a house inna Corona when every business down. That the Lord your God has given. Look pon di mansion him build inna Corona. And him nuh must a prosper when everybody business stagnant fi him own a strive. As a holy people unto himself. And he has sworn unto thee. As he has sworn unto thee. If thou shalt keep the commandments If thou shalt keep the commandment of the Lord, it's getting sweeter. And to walk in his ways. And to walk in his ways. And all people of the earth. All people of the earth. That shall thou art, shall see that thou art called. Shall see that thou art called. By the name of the Lord. By the name of the Lord. Dem shall know seh nuh over yuh work fi get yuh blessing. And God bless you. God, when some people see God a build yuh up inna yuh, put a likkle house and something. And what kind of goods that work? And what kind of drugs that push? Pastor, nuh throw no word pon mi, Pastor. They shall know, glory to God. They shall know that a nuh Pastor, boy, can mi a throw word pon. A nuh goods who do this. A God do this. Yes. Hallelujah. Praise the Lord. So all people in this country shall know that God have one family named the Brooks family. Amen. Glory, read. The Lord shall establish thee. The Lord shall establish thee. Then that's not yet. So true. I don't even want to go into that. So true. Hallelujah. The Lord shall establish thee. When God establish you, you have one business, get ready for your next one. You have one car, get So true. Hallelujah. You have bills on the outside, you may just have to catch a restaurant on the side. So true. Somebody say, "Lord, establish this family." Lord, establish this family. When God establish, your name is known. Read. And the Lord shall make thee plenteous in goods. The Lord plenteous in goods. Plenteous in goods. Would you hear that, Uncle Ronnie? Yes. You hear that, Mama Brooks? The Lord shall make you plenteous in goods. Read. No spiritual termite can't come eat out your blessing. Read. In the fruit of thy body. And the fruit of your body, you're not dead before your time. Your organ bless, your lungs, your liver. But you're not working a smoke, but you're blessed. And in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord sware unto thy fathers. Yes. Read. The Lord shall open unto thee his good treasure. The Lord shall open unto thee his good treasures. That means God have different treasure, you know. Some good, some not good. But unto thee is the good treasure. Hallelujah. Read. The heaven to give thee rain. The heaven to give thee rain. May no drought, no spiritual drought come to this household. May God send rain every time a season come. May rain come to accompany you. Blessing rain, healing rain, victory rain, anointing rain. Read. Unto the land in this season, and to bless all the work of thine hand. You're within your season. May God bless the works of your hands. And thou shalt lend unto many nations. You shall lend unto many nations. If you're gonna lend to many nations, you can't broke. You have to have to lend, that's all. Get ready for something. And thou shalt not borrow. And you shall not borrow. You don't have to go and open a bank or something. But God will prosper you enough that you lend people. Amen. You got to verse 13 now. Yeah, I'm going to read 13 now. And as we use this oil to consecrate